Jadi serta lima pungguan na Barangay Miroha, diamu keluarga siagian sudah di Parna, roro kami amang inang sian was yagai baranggulan di sektor tulu, nado Barangay Miroha di Parbora di inang natutuon. Jadi semono pe paro nami amang las maroha muna, bah parbahe pakai maroha muna. Jadi aladong go sotik kas ngeredasar siang sektor ta dalam sebenarnya may pasal kami wala din di hamuna amanami amang siagian dohot inang borusitorus dohot saluhut keluarga na adong ditikyon marhition jongjong dohami dison unguan sektor tun HKBP Padang Bulan torok do kita dison nama aka amanami inanami batuduhon na dohot dohami marhabot ni Roha berduka cita atas parborhat ni inang dadua-dua alani amang say dilehot Tuhan ma gogo dihamuna sude keluarga siagian jala diak kapardalanan muna laho mabuan dadua-dua nan notu buta totong madibagasan hahipason mardalam madenggan saluhut acara andot di huta jala mulak hamu manang adiga pe tu medanon say diramot itu hamba saluhut ak kapardalanan muna tangyang nami totong madibagasad dami nasihat Tuhan saluhut keluarga lau patupahon aka ulaunon jala sosial songon naung pinasangat ni amang situa tapubolon naking tapatu padoyamang molo natoras Toping sian hita dei jala tu hita doi muse saluhut na alani radema inang bedahara laho pasahaton ya omma songon apus ilu sian sektor ta amang inang mau lihat mak pinasahak mak tu STM gaya majalah horas serta di gudang ma di luluan nasional majuan di hamu keluarga besar siagian bima layanan ibu nami di Jawa Nate di Perjungulu ni inanata belum nami siga jam morol so di dom dohami somon dom asal tamu SK Peruni batu duhon sisada arsak kita secara perdagingan masak kita alam maskiran kita buat nata belum alai secara kristenon ngemaklas di roh kita ala si gejamur ina natahulongion rak buhat kita di sianganon dituju di muduna alani kami songodong sautamu tongdo manunggul ho manosohon hatanya kahorong ni gula-gula turang sadut ngatur gudang nak putih jalan hau angkiat may nabui manubah-nubahi rohamu jalan atau perapun rohamu di pasu-pasu kami somodong asahutamu lain tahun itu yang dihabusan keluarga besarate di nanay kapataru inang tahulangon ang maporgi tubuta tersuburan meletung so buwi pehami matgahoti alanyak ka ulaw na maragami tangyang nami mah anggiat sonang so ribu-ribu di perlana pinaneng manwakton pinaong natahulong ay pimasugot tuwing anak pasatok kinami Tuhan mana campur tangan pasatiu merdalan jalan tiu nang kaca jalan songni dinamulak kamu masugut taduan tu tano perserahmon totong mah Tuhan nama ramon kami songodong asautamu totong do mangidohon asa di pergugu itu kamu dileo dia musa dan roha ahabe akka sakka dencana nabi natupamu natamatupa tu pardom ni nagudong totong mam sida sadaroha sudi poparan ni nagudong jadi torok do kami do mamasa STM parodi meletuk song bipik kehadiran nami di pakogasyon nami walau kurang lebih persen juga kita
di batama nama lehusa dari roa di kita nama roa sabutan akka tutikin aneng roa totongbui kita masih udah paham ima hata sawatik siap kami songon doang merasa STM ada yang terdapat binasa matu BPH Puan Salmatua Besor Besotik dan Hari BPH Muata STM Parung Begitu kami Dimilot Tersederion Hari Maklas Biroha ada penentuan dari kita Hari Natiur Dari Basdala Dudenggan dan Hari BPH Doang Muna Sepumuan STM Parung Untuk anong na orang lebih Yaka Nami Muna Asuto Segia Semua kita mah Naila terbaik kami Nami dong Madugu Udah ngaka Ata nuli Menarik dari pasar Karena kita udah tulang tak Tunga-tunga Muna Segian yang kita menuju di pasar lantai teman-teman yang keluarga Muna bebo para di doang sadong na jadi seorang dokter juga yang di rumah dengan tim sobo mengenai detuat tadi nang doang mobil kencang selang lebih nama di hamu sudut dau poso matutu asa kau dua mata bilebun di batado sido dua kita terap matutu Pataru yang kata problemnya kira-kira kami set BPH maaf kalau beda bidot set muata mana mandongani matiro perdalanan saat sudah mulai kamu set di sudah tahun bergatan hai pacot nanti dikion semua kata nami sudah budari di kira berdaya raja terus masuk maka saat nami anggaran dasar di muata ini masih berapa kalau malah baru lah susah dia beda tempat tupai satu antam anak gue pas pasona kalau nari bendara yang pasar pasar bendara tidak mati jadi soni mali kamu pas musim nami naik mendalang contoh mahami sian STM Parung di dohot sektor tolu dan kita mau membantu sih. Jawa
sautan nami inaka satu pangurutio las roha nami di bonania studi dan namandong asabuta mulai sendang na dua tahun satu nabor mendiri raja dina kapal nakok ni madaniari dina maupun na dua satu berdua na satu sederio totok do di dumani hamu kami bonania subuto itu tutu namandong asabuta hamu dong asautan nami do ibang asahok kami itu benda pun na dua janong patuin na janong adu parhutu kamu do rumah sapar hudul nami jala tu kamu do kami perjulun mangaluan datu rumah tubuh nami ala kamu do parhudul nami di bato lo tupe orang hata moliate ibasa kami tu kamu sepunani hasibuto do nakijab karena maras juhud do marsitio tio hidup penda buat terbaik kami materi batang atau mamang gawi pasu-pasuna sahlinai hidup kami mau latih gudang mamang mau latih gudang mainang di halu jauh munai ina mengurubi kami konani hasuton totong di bawah kamu di bawah satyangia nalah menaruh nanon na tua tu bona pasu lama dua tu tingana pas tokinani pos dorohana mi ditangyang muna jalonnya matari watarang di tubonani hasuto satu bona pasugi dua tu bagasol asa tiur dari sidalan doroh madara sidalan tu bona pasugi mau latih ma buat kamar ma koi pasu-pasuna butima Saur madua. Ado mau lihat manita perjulun hata pakai basari. Ala di leon ari narenggan, ari nauli. Dihita tarlumobi di keluarga besar Siagian. Iman apa ado baru. Inang naung maduaon, naung saur madua, naung marnini marnonoon. Mengatakas binoto. Tikiha dua-dua ni dainangon mulai siya delitua saat tumse tubo kamu tu badang bulanon masay dengka ni baik kamu mangurus na dua-dua las roha selalu tiba mamerek kamu na alai nungai padokon ni Tuhan memang nasa jorma ikon mate ikon mulak musengani tutano inna jadi imatikina dari namon nakahulong yon laho madapot Tuhan na manang buhapin na tua ni ba mulong di persirangan pasti dono roha alai ala par Tuhan dohita par puria dohita sudene hamaleo tehon ni rohamuna ma ala dengkam par launi na tua disusupun na tua di sada buhado dai inon Iroko nakam doli nenggak kia parlauni inomoni na las roha mabigi nenggak kia jolo marede dua ne mana las roha saya tu surgo man inomon jala kita pihaduan mulung jumpa museti kita boy mah kita mesti baju pang doh di mana di hamuna keluarga besar Siagian marsadani roha hamuna di materi manang dia kasih baenon na pinatupa muna tupar korha mina dua-dua muna kamu masih tuga-tugana mulu sadar roha muna lam tabba maka pasu-pasu ida kotong muna jadi marsadani roha hamuna te ola nido hata sianau boru sian boru siturus na siya dua kotima gua ni hida gua agiana sudah hata main jadi bola tema itu kata nama leho nari natiur nandingkan di losar matua ni napur namion kami sing atas nama penguat Koparen Naputa tugas dari seluruh anak guru di dunia yang pilih dua
ala pasido doha mulai teh Ompung Indri di Pungwanta dari dua yan pengolosian domisili hambungan di Padang Bulanon sepantas nanyan molo akado pungon ni doang tubuh nami narong dison dohotang puna alai songon di maharwa nan ulin yang kapar donganota yang kapar sorat itu ngotong di Pungwanta bah segentong hok do pihamu di diri dua deh. Jadi mari tidur le roro kami dison siap Pungwanta atas nama Ibu Muamon ba torap sopiga pihami na jong dison ba on mahami na kakisibukan nalana pas hari sinesa dari on aka makluma lairo itu deh yang karena baru dua ka anggota di Pungwanta. Jadi mari itu dok digo lain nami untuk Indri ba tong ma yang nami yang kebeningan Tuhan una sian punguan mon pangiduan ba asa dus matahimunan non dihamunan kamang burunami yang karena mamarangit di nomor buru salutna deh di dalam bulan naburung dengan apa satu kinan itu baru masuki asa orang yang dihamuna bikin nami tujuan non terlumi hakan kau lumuna angka beri pemuna lasrohanami jadi itu nagabe hugil hami ada itu doa dihamulai teh dihamunan kamang burunami nomor marangit jadi posrohanami ba dus ditahi do nitahi do guguna dus nitahi do di asador artinya melurus tahimu tuk songot dia pe borak ni nanang situ hukum muna di persarma dua on ena borwon sikop dus uli asal dus tahimu jadi ima tang yang nami dalam pengidol nami Tuhan muna dalam perseluruhan nami Tuhan muna lain nami ati opungin ridoli kamu sebagai pengganti ni mangburena siapkan kamu yang pemalodo kamu marmeme akal dari ketua kami muna tuang kami butuh muna dan bunga nanti jadi ima panggilan nami asa haron nami ma Tuhan muna lain nami dohon dibutuh nami siang songoni manang dihabuna ka lain nami yang karena kamaran dan nami selalu asa andor aduk kama tubuh-tubuh ni lubuh andor hati tima penabatan yang lubuh nah yang nama tu amat tadi bata di persaruma tuau ni di boto nagon na buru nagon tuau muna lain lain boto nami selalu nak kamar-kamarang kita mari boto sehingga jama umur muna si torong pinopar si torong pohopu saat batu namar ni itu namar no betul. jadi mak asal balik ma bagai bentuk budal setaruan hari muna do angka namar hamaranggi namar riboto namar guru ala takas do kami di bagas daun persaruma tuau ni naburu nah tong kamu sisa datahi saluan jalan nomor 10 buat betul. jadi alani kami songon apa sahatun anggaran dasar itu Pungwanta ison adong do hubung kami songon siluan nami dohot anggaran dasar di Pungwanta itu oleh anggaran dasar Pungwanta tak kasih tahu itu songon dia jadi kita do apa tuh pahon nih jadi kita do mata boto song kita itu alani adohot dison dohot aka pangurupion siya nakapariban muna nakapariban kung sa beri-beri ba monotik song dia pun itu le anak buhay terpasahan di Pungwanta marihit yang karang dasaron asa dorong nami matong song nirut na tua-tua asa pitiman itu no pahudong les ni rumah motik so sa dia pe ang karang dasar di Pungwanta dohon angka na pinasahan ni angka bariwa muna siya niya sa karuhana Tuhan tama na pasikompon angka pasu-pasu Matutu